Kuan di ay. Asa di yung money? Oh, where's your money? Oh, wala tayong money. Mang money ron. Ang money. Wala may money dira. Oh, katong pink? Natay dira. Kana. Gi daw. Check daw. Oh no. Na. Oh no. Oh. May money diha. Wala na tayo money. Oh, Piso man na. may piso. Oh, piso. Pita? Nya na, mag-eat sa tag rice. Hindi ko yun. Ano pa oh? Piso. Muna na. Ako nag-buy kong Sa'yo mga i-buy. snack. Snacks. Ano sa nga snacks? Lipstick. Lipstick? Oh. Kulang man na yung money. Kay tres naman na. 8 pesos man to. Sinibasing na ba? Yan na. Galing. Yan, dry up sa na to imong hair be. Kay para makuan be. Hindi ko Dry up sa